Mae'r fideos YouTube yma wedi cael eu creu gan bobl ifanc sydd ag anableddau dysgu ar gyfer pobl ifanc sydd ag anableddau dysgu. Maent wedi eu creu i helpu pobl ifanc sy'n symud ymlaen o'r ysgol uwchradd i wneud penderfyniadau am beth hoffent ei wneud nesaf. Mae pob fideo'n edrych ar wahanol faes bywyd ar sail beth mae pobl ifanc wedi dweud sy'n bwysig iddyn nhw wrth feddwl am y dyfodol. Rydw i'n dal i feddwl am fynd i'r coleg neu wneud rhywbeth arall. Mae pobl yno i ddihelpu di efo pob math o bethau. Y peth pwysig ydy gofyn a darganfod beth sydd ar gael. Wyt ti wedi gweld y bocs cwestiynau yma? Mi allu ysgrifennu ychydig o gwestiynau yr hoffi ti gael ateb iddyn nhw a'i chroi yn y bocs. Maen nhw'n ateb y cwestiynau'n fyw ar-lein. Am syniad wych, amdani. Helo, Stephen Williams ydw i. Dwi'n gynghorydd Gyrfa, yn gweithio i Gyrfa Cymru. Dwi'n gweithio ar draws ysgolion yn Gwynedd, yn Gogledd Cymru. Dwi'n gynghorydd Gyrfa sydd yn gweithio hefo pobl efo anghenion dysgu ychwanegol ym mhob ysgol. Iawn, mae gennym fi gwestiynau sydd wedi cael eu paratoi, barod i fi heddiw yma. Mae gennym fi un yn fama wan. So dwi'n mynd i ddarllen y cwestiwn allan, a dwi'n mynd i wneud fy ngorau i atab chi. Sut ydw i'n penderfynu ar gwrs i wneud yn y coleg? Iawn, wel, mi ddylwch chi ofyn am gael gweld eich cynghorydd Gyrfa yn yr ysgol. Mi allan nhw siarad efo chi am eich diddordebau, eich cryfderau, eich profiadau a'ch syniadau. Mi allan cynghorydd Gyrfa drafod pethau sydd angen i chi ystyried i wneud yn siŵr eich bod chi'n dewis y cwrs cywir. Fydwch chi edrych ar fy nyfodol ar gwefan Gyrfa Cymru, a mae hwn yn wefan sydd ar gyfer pobl ifanc sydd yn gweithio i fyny at lefel 1, unai yn ysgol neu yn y coleg. Mi wnewch chi ddod o hyd i wybodaeth yn fama am gwahanol yrfaidd a'r gwahanol bethau sydd angen i chi ystyried i wneud penderfyniad da. A mae hwn yn hawdd i ddarllen a i helpu chi gynllunio at eich dyfodol. Sut gallaf fi benderfynu pa gwrs i wneud yn y coleg? Gofynna i dy ymgynghorwr gyfeoedd yn yr ysgol am help i benderfynu. Meddylia am dy ddiddordebau, sgiliau, cryfderau, profiadau a syniadau ar gyfer y dyfodol. Cerydd dudalen fy nyfodol ar wefan Gyrfa Cymru. gyrfacymru.llyw.cymru/fy-nyfodol. Iawn. Yr ail gwestiwn. Beth fydd yn digwydd os ydw i eisiau mynd? Beth fydd yn digwydd os ydw i eisiau gwneud cwrs, ond does gen i ddim y cymwysterau manwl yn ofyn amdanynt? Iawn, wel, fel arfer mae yna gyrsiau ar gael yn y coleg a fydd yn eich galluogi chi i ddechrau ar wahanol lefelau a parhau i weithio tuag at y cwrs ydych chi eisiau wneud yn y dyfodol. Tydi'r ffaith nad oes gennych chi ddim o'r cymwysterau ar hyn o bryd ddim yn golygu na allwch chi weithio tuag at cwrs penodol yn y dyfodol. Mae cyrsiau coleg ar gael sydd yn eich galluogi chi i ennill y lefel cywir o gymwysterau cyn i chi symud ymlaen i wneud beth fyddwch yn hoffi astudio. Beth os nad oes gennych cymwysterau cywir ar gyfer fy nghwrs dewisol? Fel arfer, mae gen golegau gyrsiau sy'n caniatáu i chi dechrau arni. Mae rhain ar gael ar wahanol lefelau. Gallen nhw ddihelpu di i weithio tuag at y gwrs dewisol. Trydydd gwestiwn. Nid oes gan y coleg lleol y cwrs ydw i eisiau wneud. Beth ydy fy opsiynau i? Wel, fel arfer mae colegau yng Nghymru, mae gan colegau yng Nghymru gyrsiau lefel mynediad. Mae rhain yn galluogi chi i flasu wahanol opsiynau sydd ar gael o fewn y coleg. Felly pa bynnag gyrsiau prif lif sydd ganddyn nhw ar gael, mae bosib i chi gael trio diwrnod neu ddau ar wahanol gyrsiau i'ch helpu chi gyda hynny. Mae yna hefyd raglenni sydd ar gael a lle helpu chi gael lleoliad gwaith mewn maes arbennig o waith, lle efallai does na ddim cwrs coleg ar gael yn lleol. Mae cyrsiau ar-lein ar gael hefyd, byddai rhain yn gofyn i chi astudio yn eich amser chi'ch hun.
A mi fyddai'n syniad da i chi ystyried mynd i coleg i gychwyn a astudio cwrs i'ch helpu chi baratoi i fod yn ddysgwr annibynnol os ydych chi'n ystyried gwneud cyrsiau ar-lein. Wan, fel arfer, mi fydd rhaid i chi dalu am lawer o gyrsiau ar-lein, bod na un neu ddau sydd am ddim, a mi allai'ch cynghorydd gyrfa yn yr ysgol gynghori chi am y cyrsiau heini. Beth yw fy nhewisiadau, os nad yw fy ngholeg lleol yn rhedeg fy nghwrs dewisol? Fel arfer, mae colegau yng Nghymru yn cynnig cyrsiau gallu di roi cynnig arnyn nhw am rai dyddiau. Gall hyn dy helpu i benderfynu a oes cwrs arall hoffet ti ei wneud. Gallu ti wneud lleoliad gwaith. Gallu ti wneud cyrsiau ar-lein, ond mae'n bosibl y bydd rhaid i ti dalu amdanynt. Gallai fod yn dda yn mynd i'r coleg gyntaf. Gall dy helpu fod yn ddysgwr annibynnol. Iawn, cwestiwn nesaf. Beth ydy'r gwahaniaeth rhwng coleg arbenigol a coleg lleol? Sut mae gwneud cais i fynd i goleg arbenigol? Pwy sy'n penderfynu os allai fynd i goleg arbenigol a sut mae nhw'n gwneud dewis neu'r penderfyniad am hynny? Iawn, wel, weithiau tydi colegau lleol fel grŵp Llandrillo Menai a Coleg Cambria ddim yn gallu cyrraedd anghenion rhai dysgwyr. Ac yn yr achos yma, mi fyddai coleg arbenigol yn opsiwn i ystyried. Mae coleg arbenigol fel arfer yn gweithio efo grwpiau bach ofnadwy ac yn cynnig llawer o gymorth un i un. Mi allai'ch cynghorydd gyrfa yn yr ysgol helpu chi benderfynu os ydy coleg arbenigol yn opsiwn allwch chi ystyried, a mi allan nhw roi cyngor i chi ar sut i fynd ati i wneud cais am goleg arbenigol. Mae angen ystyried os fyddai lle mewn coleg lleol yn y lle cyntaf yn addas a'i peidio cyn byddwch chi'n gallu gwneud penderfyniad am goleg arbenigol. A mi fysa'ch cynghorydd gyrfa yn gwneud y cais am gyllid i Llywodraeth Cymru. Llywodraeth Cymru sydd yn cyllido lleoliadau mewn colegau arbenigol. Felly, nhw sydd yn gwneud y penderfyniad os ydyn nhw'n hapus i dalu am y lleoliad i chi. Coleg lleol neu goleg arbenigol? Os na fydd coleg lleol yn gallu diwallu dy anghenion, gall coleg arbenigol fod yn ddewis. Mae gen golegau arbenigol ddosbarthiadau llai ac mae nhw'n cynnig mwy o gefnogaeth un i un. Gall dy ymgynghorydd gyrfeoedd dy helpu i benderfynu pa coleg sy'n iawn i ti a dy helpu i wneud cais i'r coleg sy'n iawn i ti. Fflach newyddion. Nid yw Llywodraeth Cymru bellach yn gyfrifol am benderfynu pwy sydd yn mynd i goleg arbenigol nac yn talu amdano. Nawr bod y ddeddf Alnet mewn grym, eich awdurdod lleol sydd yn penderfynu. Cwestiwn nesaf. Beth fydd yn digwydd i mi ar ôl i mi adael y coleg a pwy fydd yn fy helpu efo fy camau nesaf? Wel, mae hynny fyny chi. Byddwch chi angen ystyried pa help ydych chi angen. Mae gynnon ni dîm ôl addysg gallai'ch helpu chi efo ceisiadau am swyddi, chwilio am waith, ysgrifennu CVs a helpu chi baratoi ar gyfer cyfweliadau. Allan nhw hefyd helpu chi ddarganfod pa swyddi sydd ar gael, ble maen nhw ar gael, ac cyfeirio chi tuag at wefannau defnyddiol allwch chi ddefnyddio i ddod o hyd i swydd. Mae tîm gwasanaethau dysgwyr yn y coleg hefyd yn gallu'ch helpu chi i ddeall ychydig mwy amdano farchnad waith leol, a mae ganddyn nhw lot o gysylltiadau da efo cyflogwyr yn yr ardal. Beth sy'n digwydd ar ôl y coleg a phwy all helpu gyda fy nghamau nesaf? Ti sydd i ddewis beth fyddi di'n ei wneud ar ôl coleg? Meddylia am ba help sydd ei angen arnat. Gall y tîm dysgwyr yn y coleg dy helpu di. Gall tîm ôl addysg Gyrfa Cymru dy helpu i wneud cais am swyddi, ysgrifennu CV a pharatoi ar gyfer cyfweliadau. Dos i gyrfacymru.co.cymru/cael-swydd. A'r cwestiwn ola. Allai fynd i'r coleg i wneud hyfforddiant ar gyfer swydd yr un pryd?
Sut mae dod o hyd i ragor o wybodaeth amdan hyn, a pa gymwysterau sydd angen arnaf i wneud prentisiaeth. Mi allwch chi fynd a gwneud hyn yn syth, ond mae'r rhan fwyaf o golega addysg bellach yng Nghymru yn gofyn i chi ddod o hyd i gyflogwr a byddai'n fodlon i'ch cyflogi chi fel prentis. Ond mae ganddyn nhw gysylltiadau gyda cyflogwyr hefyd. Felly, mae werth holi. Y ffordd mae hyn yn gweithio fel arfer ydy drwy weithio 4 diwrnod yr wythnos a mynychu coleg am 1 diwrnod yr wythnos. Mi allwch chi ddarganfod mwy am brentisiaethau drwy ddefnyddio gwefan Gyrfa Cymru. Mi ddylech cynghorydd Gyrfa yn yr ysgol hefyd wedi helpu chi a dangos i chi sut i wneud hyn. Mi allan i'w ddangos i chi ble i chwilio am brentisiaeth a sut i chwilio am brentisiaeth yn ogystal â rhoi gwybod i chi beth sydd ar gael yn yr ardal leol. Mae prentisiaeth fel arfer yn cynnwys asesiadau ysgrifenedig yn y coleg ac asesiadau ymarferol yn y gweithle, lle byddai aseswr yn dod allan i'ch arsylwi chi yn eich swydd i wneud yn siŵr bod chi yn gallu gwneud y swydd honno. A mae yna wahanol lefelau o brentisiaethau. Felly, y man cychwyn fel arfer ydy prentisiaeth sylfaen, lle byddwch chi fel arfer yn gweithio tuag at cymwyster lefel 2 sydd yn berthnasol i'r swydd honno. Ar ôl hynny, ar brentisiaeth llawn, mi fyddwch chi'n gweithio tuag at cymwyster lefel 3, a mae hyn yr un lefel a pynciau lefel A. Allai i fynd i'r coleg a hyfforddi mewn swydd ar yr un pryd? Gallu, ond mae rhan fwyaf o golega'n gofyn i ti ganfod cyflogwr fydd yn dy gymryd fel prentis dy hun. Fer arfer, bydde di'n gweithio 4 diwrnod yr wythnos a mynd i'r coleg 1 diwrnod yr wythnos. Mae gwahanol lefelau o brentisiaethau gallu di wneud. Mae rhagor o wybodaeth ar wefan Gyrfa Cymru yma. gyrfacymru.llaw.cymru/prentisiaethau. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwestiynau. Dwi yn gobeithio bod hynny wedi bod dipyn bach o help i chi, ond cofiwch, mae yna gynghorwyr gyrfa ar gael ym mhob ysgol. Mi allwch chi siarad gyda'ch cynghorwyr gyrfa yn yr ysgol a mi wnawn nhw gyfeirio chi tuag at y pobl iawn i siarad efo yn ddibynnu ar be ydy be ydych chi eisiau help efo. Mae gynnon ni'r wefan Gyrfa Cymru hefyd, felly edrychwch ar yr wefan a cofiwch am yr adran fy nyfodol. Diolch yn fawr iawn. Mae clywed gan arbenigwyr wir yn helpu. Rydw i mor falch ei bod ni wedi wneud hyn. Comisiynydd y fideos gan rhaglen trawsnewid anableddau dysgu Gogledd Cymru Gyda'n gilydd. Mae Gogledd Cymru Gyda'n gilydd yn bartneriaeth rhwng y 6 awdurdod lleol, Bwrdd Iechyd Prifysgol Beti Cadwaladr, Grŵp Partneriaid Anableddau Dysgu Gogledd Cymru a Gymuned Anableddau Dysgu Ehangach yn Gogledd Cymru.